أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Naawuni niŋ ti katari Naawuni zaŋ ti niŋ buɣu n-ta ti kuli ni zaŋ karim din beni n-zaŋ n-tuhi mubasharatan ti zuŋɔ nahu ni yɛn tooi baligi tili ti ti Naawuni yiko ni o nam puuni ka di tooi zaŋ li n-tin ya na. Naawuni niŋ ti katari ban yɛn wum ni ban yɛn yɛli. Naawuni niŋ ti zaasa katari. Ti alhamdulillah ti yi labina litaafi maa puuni ti karim din yɛn tuɣi yɛn nyɛla n tiɛha ti daa pun karim zaŋ chaŋ aqsaamul kalaam bee aqsaamul kalima kalima nim ni punpu shɛm words ni punpu shɛm ka ti daa karim isim mini di yɛlli kam to zuŋɔ ti yɛn kana ti lihi di din pahi dibaayi dini n-nyɛ alifiɣilu dini n-nyɛ tuma to tuma maa gba di yɛn tomi kahigiri binshɛɣu kam Naawuni ni baligi shɛli niŋ litaafi maa puuni ka o yɛli ni huwa kalimatun dallat ala ma'ana ni di nyɛla one word dallat ala ma'ana ka di gba zaa tiriti wuhiri ma'ana shɛli fi nafsiha di maŋmaŋ puuni ɛhɛn waqtaranat bi ahadin ni ka di lee mali bukaata ni bi ahadil azminatil thalatha ka di lee mali bukaata ni saha dibaata ŋɔ puuni zaɣ yinga. Saha dibaata maa puuni dini n-nyɛ dini nahu ka o yɛli ni di kotomsi m-bɔŋɔ kataba o sabiya kpɛŋ ŋɔ yadullu alal kitaabati fil maadi di tiritimi wuhiri sabbu ni sabi shɛm Amaa maadi, past tense, m-bala, yaani di pun sabimi gari n-saha piligu saha m-bala. Saha din pahi ayi n-nyɛ yaktubu, o sabira, yadullu ala al-kitabati fil haal, ni di tiritimi wuhiri sabbu ni sabi shɛm amaa di na kuli sabirimi. Like ni na kuli yɛri ŋɔ, n na kuli yɛrimi maa di zuɣu continue tense m-bala. Dini ka bɛ booni maadi maa eh mudari. Binshɛɣu din na ku beni, shay'un haadir, binshɛɣu din na ku n tumda, saha din pahiri dibaayi m-bala. Saha din pahiri dibaata n-nyɛ uktub, sabima, ka o yɛli ni yadullu ala al-kitabati fil mustaqbal, ni di tiritimi wuhiri sabbu ni sabi shɛm, amaa di na bi sabi, di na yɛn sabimi. Tooni na ha ka di yɛn sabi, kamani di yi yɛla uktub, sabima, meaning a na bi sabi, a mi na bi piligi sabbu, amaa a lee na yɛn piligi li mi n yɛltɔɣa ŋɔ nyaaŋa n-saɣi meaning mustaqbal m-bala, dini ka bɛ booni amr maa yaani command. To o yɛn piila zaɣ yinga kam n-lan tom wurim wurim li ka ti lan nya. Ka o yɛli ni aqsaamul fi'l, tuma ni pumpu shɛm, yanqasimul fi'lu ila thalathatil aqsaam, ni tuma pula pubu dibaata, maadin, mudaari wa amr. To, ni dibaata ŋɔ n-nyɛ li, maadi ni mudaari ni amr. Al-maadi ŋɔ nyɛla bini bɔŋɔ, ka o yɛli ni huwa ma dalla ala hadathin waqa'a qabla zamani takallam, ni dini n-nyɛ kadama di tiritimi wuhiri binshɛɣu ni niŋ shɛm Ɛhɛɛ, di tɔti wuhiri binshɛɣu ni niŋ shɛm qabla zamani takallam, pɔi ya ka a naan diri fiila. Nahu, ni di kɔtomsi n-nyɛ kataba, o sabiya. Di wuhimi kadama o pun sabimi ka di gari ha, ka saha shɛli a ni yɛri maa ka o sabi. O mi, di mi pala o ni yɛn sabimi, amaa o pun niŋla wala, ŋun pun sabimi ka di gari ha. Fahima, yaani o gbaaya bee o niŋ fahimta. Dakhala, o kpɛya. Kharaja, o yiya. Istaghfara o bo o bo gaafara. Ka o yɛli ni di alaama nim shɛŋa nyɛ an yasliha li an tattasila bihi taa'u ta'aniis saakina ni ka di tiligi ka chɛ n-chɛ taa'u ta'aniis di tuɣibu amaa ka taa'u ta'aniis ka di bi kana ti tuɣili din nyɛ saakina ŋɔ ɛhɛn a yi lihi o niŋ rakam tu bilifu n-tam di zuɣusaa a yi kana gbunni ŋun woligi taawul shɛŋa din ni tooi tuɣi din tuɣiri shɛb shɛŋa alimuhim lala taawul saakina ŋɔ zaŋ chaŋ fiɣili polo di gba kuli nyɛla di maŋmaŋ yɛltɔɣa ti ni paai li ka bi woligiri binshɛɣu kam to alimuhim din paya nyɛla alimudɔri yani continue tense ka o yɛli ni huwa ma dalla ala hadathin yaqa'u fi zamani takallumi aw ba'dahu ni dini n-nyɛ di tiritimi wuhiri huwa ma dalla ala hadathin waqa'a, di tiritimi wuhiri binshɛɣu ni niŋ shɛm, yaani tuma ni tum shɛm, fi zamani takallumi aw ba'dahu, zamani shɛli puuni a ni kuli dirili fiila maa ɛhɛin bee di nyaaŋa, yaani di ku niŋdimi ka nyin yɛri li maa bee di nyaaŋa ka di yɛn niŋ, a yɛltɔɣa ŋɔ nyaaŋa ka di yɛn niŋ. Ni di kotomsi m-bɔŋɔ, yaktubu, o sabira, o na ku sabirimi, ɛhɛin, yaqra, o na ku karindimi, yadkhulu, o na ku kpɛrimi, ɛhɛin, yakhruju, o na ku yirimi, ɛhɛin, yastaghfiru, o na ku bɔrila gaafara, ɛhɛin, al-mudari, ɛhɛin, to di zuɣu a lihi fi'il mudari ŋɔ maa ŋuna di malila hala dibaayi, di zaɣ yini ka n-nyɛ ni hal wal istiqbal, pumpɔŋɔ mini tooni na ha. Ɛhɛin pumpɔŋɔ ni tooni na ha lala n-nyɛ di tuma maa zuɣu. A ni nya kɔtomsi ŋɔ, Yaktubu Zaidun al-aan, ni Zaidu kul sabirila pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka o yɛn ni al-fi'lu, ni tuma maa ni nyɛ shɛli nyɛ dini, yaktubu ŋɔ dini n-nyɛ tuma maa. Ɛhɛin ka o yɛn ni huna li haal, ka o yɛn lala yaktubu ŋɔ maa like sentence ŋɔ maa puuni haaliyan ka bɛ yɛri li maa kamani di na kuli tumdimi present ŋɔ n-na kuli nyɛ li ni bɔ zuɣu. Liwujudi qarinatu tu'ayyinuhu lidhalika wa hiya lafzu al-an, ni domishi bɔ zuɣu yani binshɛɣu m-beni n-wuhira kamani binshɛɣu kana nti wuhiri kamani di kuli nyɛla pumpɔŋɔ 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 tuma lala bini maa n-nyɛ dini dini n-nyɛ lafzu al-an o ni zaŋ an maa pahi di zuɣu maa an maa wuhi kadama pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ ka tuma maa na kuli tumda amaa ninsal yɛli kadama sawfa yaktubu zaidun Zaidu ni sabi amaa ka lee zaŋ sawfa Zaidu sabira ka lee zaŋ sawfa tuɣili di waan kadama o na bi piligi tuma maa wa in kana di bɛ yɛn yuugi o n pilli amaa o na bi piligi tuma maa but present tense ni ka ti lee mɛli zaŋ tam like kamani daadam yɛli ni I will be going to school a na bi piligi going ŋɔ amaa lihi maa saɣim shɛm going ka a sabili meaning present tense continue tense ka a zaŋ a niŋ wula ka a zaŋ a sabili maa. Ɛhɛɛn. Wei ni al-fi'lu yaktubu, ni fi'lu yaktubu kpɛŋ ŋɔ din be Zaidu, sawfa Zaidu, sawfa yaktubu Zaidun ŋɔ puuni maa, lala yaktubu shɛli din be di puuni maa, huna lil istikbal, ni nimaani maa istikbal ka di bɔra, yani tooni na ha ka di yɛn tum, liwujudi qarinatu tu'ayyinuhu lidhalik, domi yɛltɔɣa shɛli beni n-wuhiri kadama tooni na ha ka di yɛn tum, wa hiya sawfa, ni dini n-nyɛ sawfa. Yani alaamatu shɛŋa din nyɛ kamani din tooi yi polo fi'il mudɔri puuni ka o yɛn ni ni dini nyɛ kadama ka lam ŋɔ kana bee siin kana bee ka sawfa kana pɔi ni dina to lala alaama yi ti ku kana ka a nya din pa di zuɣu maa yɛn nyɛla fi'il mudɔri kamani sayakulu sufaha kamani din kuli yɛli example ŋɔ puuni Nahu qawluhu ta'ala ni dama naai yɛriya lam yalid wa lam yulad ɛhɛn lam lam maa ni kana maa din yɛn paya maa nyɛla dini yalid fi'il mudari n bala wa lam yulad lan nyɛli sayakulu ɛhɛn sa maa ni kana maa bɔ n paya yakulu fi'il mudari n bala ɛhɛn sawfa astaghfiru ɛhɛn sawfa maa ni kana maa bɔ lee pa di zuɣu astaghfiru di waɣa kadama fi'il mudari n bala. Wala budda an yakuna wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min hurufil mudari'a al majmu'a fi anaytu ni di kana biɛhim ni di piligi ni di piligi di ku nyɛla composer n-nyɛli ni di piligi hurufu shɛŋa din nyɛ huruful mudari'a ŋɔ ni dini mi ka bɛ laɣim zaŋ niŋ anaytu puuni ka o yɛli ni wa hiya hamzatu wa nun wal ya wa ta Wa nahnu, nahwu, aktubu, hii, so alif ŋɔ zami ti first person pro, first person ka di zaya tira alif maa, eh, hamza maa, first person ka di zaya tira, a yɛli ni aktubu n sabira, naktubu ka di zaya ti eh, first person but plural, we, we are writing, a yɛli ni yaktubu, yaktubu maa ka di zaya ti eh, third person pronoun, dini n-nyɛ yaktubu. a sabira o sabira he is writing so nimaani maa third person n bala a yɛn ni taktubu so taa ŋɔ mi zami ti second person ŋun ku za a tooni taktubu a sabira to din nyɛ shɛm n bala ti kana din bahi ni nyaangi nyɛla al-amru din nyɛ fooro maa kuni huwa ma dalla ala hadathin Yutlabu husuluhu ba'da zamani takallam. Ni din mi nyɛ kadama di di gba ti ti wuhiri binshɛɣu ni tum shɛm ka di lee nyɛla yutlabu husuluhu bɛ bɔri li mi kamani a bɔrimi ni di niŋ ba'da zamani takallum baayi a yɛltɔɣa maa nyaaŋa. Nahu di kotomsi n-nyɛ uktub sabima Ɛhɛn so mi ni n niŋ anfoori maa sabi ma iftah yooma ijlis ʒini ma ɛhɛn fooro ka n niŋ a maa pɔi ka fooro maa mi yɛn tum tuma shee yɛltɔɣa maa naai ka di naan tum tuma ka o yɛn ni di alaama nim nyɛ kadama majmu'u shay'ayn di laɣimla dibaayi piligu din nyɛ dini Hee dalalatuhu ala talab di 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 bɔrila di bɔrila binshɛɣu kamani it's a request hee ka di di alaama din pahi ayi nyɛla wula kabuluhu ya-ul muhataba ni ka di niŋ daanchewa ni ya-ul muhataba ni tooi kpɛ di puuni lala kpɛŋ ŋɔ maa di mali explanation so ka ti karim examples ŋɔ a ni nya o ni bɔri ni o yɛli shɛli maa nahu ka o yɛli kadama wula uktub sabima hadha fi'lu amrin ŋɔ maa fi'lu amrin n bala li'annahu yadullu ala talab domi piligu di nyɛla wula di nyɛla binshaɣu din bɔri bɔbu kamani di bɔrila di bɔrila wula ka n yɛli maa di bɔrila fooro wa yaqbalu ya'ul mukhataba Ni lala n-nyɛ li, yaa Umm Khataba ni tooi lan kpe di puuni. Ni dini n-nyɛ dini ka a yɛli kadama uktubi, so lala uktubi maa baa ŋɔ n-nyɛ fi'ili maa tatariga. Yaa ŋɔ shɛli din pahiri zuɣu maa yaa Umm Khataba m-bala. Kamani ni yɛn yɛli paɣasaribila ni o sabi ma, m bee yɛli ni uktub, n yɛli mi ni uktubi. Di zuɣu uktubi maa lala yaa ŋɔ shɛli din be di puuni maa dini ka bɛ booni yaa Umm Khataba. So yɛn kadama ni di simsi ni fi'ili maa ka di ni tooi mali yaa Umm Khataba. Di bi wuhi kadama saha shɛli kam di mali yaahu muhaataba hoo, ka lala ka o mi ni. O mi ni kadama fi'ili maa simsi ni di ni tooi deegi yaahu muhaataba. Ɛhɛn. Ka o nahu qawluhu ta'ala ni tuma niŋ yɛli Kur'an puuni, Fakuli washrabi. Nimaani maa, man Nana Mariam ka Naawuni daa yɛri maa, o ni nyɛ paɣa maa zuɣu ka Naawuni yɛli ni fakuli washrabi. Ɛhɛn. To yaahu muhaataba nim be di puuni maa. Ka o yɛli ni fali kalimatu kuli washrabi. Wa karri, ka o yɛli ni af'aalu amr, ni di zaasa nyɛla fi'lu amri nima, li'annaha dallat ala talab, domi wula di tiriti mi wuhiri kadama di bɔrila sɔŋsim, di bɔrila bɔbu, wa qabilat yaa'ul mukhataba, ni ka yaa'ul mukhataba lan tooi lan kpe di puuni, fa in dallat kalimatun ala talabi wa lam taqbal yaa'ul mukhataba nahwu sahin bima'ana uskut. Falaysa bi fi'li amri wa innama hiya ismu fi'lu amri ɛhɛn ka o yɛli ni di zuɣu di yi niŋ ka kalima kana ala talab ka di nyɛla di gba bɔrila bɔbu di bɔrila fooro ni di niŋ walam amaa walam tuqbal yaa'ul mukhataba amaa di bi tooi deeri yaa'ul mukhataba yaa'ul mukhataba bi kpɛri di puuni nahu di example n-nyɛ sahi lala sahi ŋɔ Di gbunni nyɛla uskut kamani foma, falaysat bi fi'li amr, ni lala duri ŋɔ maa ka fi'lu amr m-bala, wa innama hiya ismun, ni din dee nyɛla ismun fi'lu amr, di nyɛla ismun fi'lu amr, lala mi yi tooi be bini nahibu puuni bee luga puuni. Ti malila af'aal shɛŋa beni ka di nyɛla ism n-nyɛ li ka di lee zaani tiri fi'lu zaani. Hali a kana ti lihi a lihi sahin maa a ni nya ka haa maa deeri tanwin, fi'lu mi deeri tanwin, ism asma'u konko n-deeri tanwin ɛhɛɛn. To lala zuɣu ka o yɛra kadama fi'lu amr di simsi ka fi'lu maa ka di ni tooi deegi ya mukhataba. Di yi niŋ ka di ku tooi deei ya mukhataba di ŋɔ ti booni li fi'lu amr ti booni li ti bi booni li fi'lu amr na'am ti booni li ismu fi'lu amr ɛhɛɛn. Yani wa in qubilat ya mukhataba ni amaa di niŋ ka di ni tooi deei ka di deei ya mukhataba wa lam tadkhul ala talab amaa di bi like di bi di bi di bi bɔri binshɛɣu like di bi bɔri sɔŋsim kamani a yɛli kadama takumin takumin Falaysat bi fi'li amri, di ka fi'li amri m-bala, wa innama hiya fi'lu mudari, domi di nyɛla wala? Di nyɛla fi'li mudari, wa in kana min, yaawu shɛli din be di puuni maa, a kana ti lihi takum, lala takum ŋɔ mim maa tatariga n-nyɛ mim maa tatariga n-nyɛ bimbo, mim maa tatariga n-nyɛ fi'li maa, ɛhɛɛn, lala yaawu shɛli din be di puuni maa. Lilmukhatab m-bala ka nuun maa nyɛ nuun niswa. So nimaani yaa mukhataba be di puuni amaa di bi bɔri binshɛɣu sɔŋsim so sani ni aminin hali yaa mukhataba maa ni kuli be di puuni maa zaa yoli di bi leeri li fi'lu amri. N-tɛha din bahi di nyaaŋa nyɛla harf ka o yɛli ni huwa. kalimatun dallat ala ma'ana fi gariha ni di mi gba nyɛla kalima word n nyɛli ka di lee mali ma'ana amaa shee ka shɛli n pahi di zuɣu falharfu lahu ma'ana ni to harfu di mali ma'ana walakin ma'anahu la yadhhar ni amaa di ma'ana bi yiri polo illa fi tarkib ka naɣila di ti bela sentence puuni piɛbu puuni nahu a yɛli ni min min harfu jar di ku nyɛla harfu jar lahu ma'ana di mali ma'ana walakin ma'anahu la yadhhar amaa di ma'ana maa di ku tooi yi polo illa fi tarkib naɣila a zaŋ li mi niŋ piɛbu puuni a zaŋ li niŋ sentence puuni fahuwa libtida'il gaaya fi qawlihi ta'ala ni di nyɛla ibtidaa kamani di binshɛɣu piligu binshɛɣu piligu kamani duma na yɛltɔɣa ŋɔ lala sentence ŋɔ puuni di miiniri shɛm m-bala subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al-aqsa. So nimaani mini shɛli din be di puuni ŋɔ maa bɛ booni li libtidaa min libtidaa yani shɛli polo ka o piligi ya ka o piligi masjid al-haram o piligu shee m-bala min masjid al-haram meaning Ibtidaai maa nyɛla ya polo min maa dini n-nyɛ piligu like n yiɣisila kpe n yiɣisila Tamale ni n chaŋ Accra so n yiɣisibu shee nyɛla ya polo min Tamale ila Accra so min maa Tamale ka n yiɣisi saa ibtidaai m-bala ka o yɛli ni walitab'id fi qawlihi ta'ala ni ka di lahi wuhiri ba'd kamani ba'd nyɛla binshɛɣu ŋmaali Di wuhiri ka binshɛɣu ŋmaali n-duhi naa yɛltɔɣa ŋɔ puuni wa mina n-naasi man maadha man ya'budu Allaha ala harfin wa mina n-naasi ninsalinima puuni ti yi lihi first mini maa mini second mini ŋɔ spelling yinsi binshɛɣu bi waligiri li amaa ka di mali different maana di zuɣu di yi pa mini maa ti bela sentence puuni di kana a dii ŋmaai maana zaŋ tali. Ni laa ku bɔri ni understand maa, di yi ba di ti bela sentence puuni, di kana a ŋmaai ma'ana zaŋ tili. Ti yi lihi mini shɛli din be mina n-naasi ŋɔ puuni ŋɔ, di nyɛla bɛ mi mini bimbo tabi'idiya n-nyɛ li, kamani di shɛba, shɛba puuni, ɛhɛin, wa mina n-naasi yi shɛba puuni. So ni maa di ŋmaarila ma'ana maa, di ŋmaarila ninsalinima maa shɛba ka che shɛba. Di mi ni di shɛm kpɛŋ ŋɔ m-bala. Ka o yɛn ni alaama nyɛ dini, ɛhɛin, an laa yaqbalu shay'an. Min alaamaati ism, ni di alaama nyɛ kadama wula, di di bi niŋ kalimaata ni di deegi alaama shɛŋa din nyɛ ism alaama, wala shay'an min alaamaati fi'l, di mi bi niŋ kamaata ni di deegi alaama shɛŋa din nyɛ fi'l alaama. To di yi niŋ ka di bi deei dibaayi ŋɔ zaasa alaama yaa, to din daliri m-bala ni di nyɛla harf, nahu, hal, hal hali puuni alaama shɛli ka di puuni nyɛla fi'l, alaama shɛli ka di puuni nyɛla ism. Wa fi wa lam, al fi mini lam, alaama shɛli kani ni di nyɛla ism, alaama shɛli mi kani ni di nyɛla ni di nyɛla fi'il. Di zuɣu dini n-nyɛ din alaama ni di nyɛla harf. Ka o yɛli ni in lam taqbal kalimatu shay'an, ni di niŋ ka kalima beni ka bi deeri binshɛɣu min alaamaati ism, ism alaama nim puuni, wala shay'an min alaamaati fi'il, di mi bi deeri binshɛɣu alaama fi'il nim puuni. Fahkum alayha bi annaha harf, ni to nyin niŋ fukumsi tam di zuɣu kadama di nyɛla harf m-bala. Ka o yɛli ni anwaa'ul harf, harf maa di mali paya paya pam, ɛhɛn hurufu anwaa kathira minha, di zuɣu ti ku yɛn boli li mi chaŋ almuhim bɛn woligi woligi li ka ti karindi details tooni na din yɛn che ka di ku waste time. Di piligu dini ku nyɛ huruful jarli. Dini n-nyɛ min ila an almuhim huruf al-ataf huruf al-nasb huruf al-jazm huruf al-nasiha huruf al-masdariya huruf al-nida huruf al-jawab huruf istifham ŋɔ maa zaasa alhamdulillah ti nyɛla bɛ yɛn karinli yimba yimba ka o yɛn ni bɛ ni ku booni duli booni bo summarize ka o ku summarize tin karim karim shɛŋa maa zaasa bini din ku gbaagi kpɛli maa. Hali ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka o samaraizi li n-zaŋ niŋ jadwal ŋɔ puuni. So a kana ti lihi kalima n-nyɛ di zuɣu. Kalima maa a lihi di nudirigu polo a ni nya ka isim beni ka di sunsuuni fiɣilu beni ka di bahigu ka harifu beni. Isimnima maa puuni a ni nya ka alaamatihi ka di nyɛ dini jarru, tanwiin, nidaa, dukhulu al isnaadi ilay. Ti karindi zaasa amaa di summarize m-bala a ku kpuɣi jadwal ŋɔ Allahu Akbar kamani a ku nyɛla karim muni jadwal ŋɔ puuni a yi kana ti lihi fi'il maa ka di gba lahi pobi pobi dibaata ka o yɛli ni maadin mudɔri ni amri ka o yɛli ni alaamati alaamanima ka o yɛn kali ŋɔ taa'u ta'aniis mudɔri maa alaama m-bala ka o yɛli ni mudɔri maadi maa alaama m-bala mudɔri maa a ni nya ka o niŋ alaama n-lahi sɔŋ di gba gbunni ka yɛli ni an yasliha li an yali lam. Aw siin aw sawfa ɛhɛn ka yani ka ka di ni tooi tuɣi lam sawfa bee siin di gba alaama nim n bala di shɛŋa n bala al amru mi ka o yɛn ni alaamati di alaama nim n bɔŋɔ ka o yɛn ni majmu'u shay'ayni di laɣimla dibaayi ka di nyɛla tɔlab n nyɛli ka di ni tooi lahi mali bukaata ni yaa'u mukhaataba al huruf harf mi di alaama ni ku yɛn kani ŋɔ Ɛhɛn, ka o yɛli ni ka di bi deeri binshɛɣu mini alaamati isim wala shay'an min alaamati fi'l din gba alaama ni ku nyɛ shɛm m-bala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.